Ngavana wa kaunti ya Mombasa, Abdulswamad Nassir, nĩwaumanĩa syĩko sya mbũlĩli kũvithũkĩa ene nthĩ na vala umya ũkany'o kwĩ ateti ala meũtũmĩa amũika kũlua nduuthĩ na ithokoo. Aineena kĩwanzanĩ kya Tononoka kavindanĩ kala ũkũnenganae mavalũa ma ũtwai wa mota kwĩ atwai ma mota mbee wa 1300, Nassir nĩwaweta kana amũika maĩlĩte kwĩkĩwa vinya kwĩsĩla kũmanenga mawĩa, myanya ya ũtandĩthya na ũtũĩka vandũ va kũmatũmĩa kĩ-ũteti. Angelina Musee nũkũelesya. Aineena kavindanĩ kala ekomanĩte na atwai ma bodaboda na kumya mavalũa kana license kwĩ atwai aa ma tũmota 1300, ngavana kauntinĩ ya Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir, nĩwamakũlya maikaĩtĩkĩle kũtũmĩka naĩ nĩ ateti, kũothothea nduuthĩ kana kũtwaĩsya syĩko sya ũsangĩli kavindanĩ kaa twelekele ũsakũaninĩ mũnene wa mwaka wa 2027. We need to shun violence. Tutoe mambo ya goonism, tutoe mambo ya kuwa sisi ndo ambao kwamba tunapeleka hizi crude weapons, sisi ndo tunapeleka wale ambao kwamba wataenda kufanya uhalifu katika mji na kuweza kuvunja mali ya wenyewe. That is not who we are. The sector of bodaboda is born out of sweat and it is born out of hard work. No one has ever been able to, hakuna yule ambaye kwamba amefika mbali kwa uhalifu. Na uhalifu wa siku moja, siku mbili, usikuharibie maisha yako. Kwa sababu iwe itakapokuwa, mhalifu atashikwa. Nassir nĩwaweta kana ateti me mĩtuo ya kũmatũmĩa amũika kavindanĩ kala makwĩkũnĩa malevi nĩ kana kwananga mĩkutano ya avinzani moo, aimakũlya kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũlũlũmĩĩlya mũuo isionĩ. Hata wale mnaowapakia kila siku, hamumuulizi kabila yake ni gani. Mukipakia mtu, hamumuulizi, "Wewe kabila yako ni gani? Wewe unatoka wapi?" Tuacheni mambo na siasa ya ukabila katika hii Kenya. Hatuwezi enda pahali. Nassir ĩngĩ nĩwaweta kana nũkũvikĩĩa kũkwatĩanĩa na mĩvĩa kĩvathũkany'o nĩ kana kũmokĩlya kĩũkwati kwĩsĩla mĩlati kĩvathũkany'o amũika ala mekonasya na ũtwai wa bodaboda kauntinĩ ya Mombasa. Nisikizeni kwa makini. Tunaingia katika sekta ya election. Wengi watajaribu sana kuja kuwafuata. Sikizeni kila mmoja. Lakini, abadan, musikubali kutumiwa kuleta uhalifu katika hii Kenya. Na hii ni wasia kwa bodaboda zote zilioko katika hii Kenya mzima. Vijana wetu ambao wanaongeza uchumi mkubwa sana katika taifa letu la Kenya, kwa sababu ni zaidi ya milioni 2.5 ambao ni registered bodaboda katika taifa la Kenya. Kila mwezi tunaweka 1.2 billion ambazo zinaingia katika GDP ya Kenya yetu. So, vijana wa bodaboda ni vijana muhimu sana na ni sekta muhimu sana ambayo lazima sisi kama viongozi tuweze kushirikiana na serikali pia iweze kuangalia sana vijana wa bodaboda. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose.